Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 2 tarík Disembar, 2025. Aijjar hóboror surkí. Bangladecór kemot HIV biyaramor mukabela. Dhoktor Emon USDP daiyot toiyari Aikkafot búthor zitibor. Mogor dayor enzam Rohingyar hátiyar dóriya dair ARSA r. Iran Saudi Arabot toiyari decóre torki goríbar kucíc. Rohingyar activist Dil Muhammad Safar zelor perecan. Finlandor hókumotor elan, tinnán decór embassy Bormat bon goríbor. Pakistan Imran Khanor family perecan zelor mukabela. Hátiyar dóijje dayor boithok Monda cóoror bol dibor. Bangladec Awami Ligor family zelor hókum. NUG r PDF or hamla, military mot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladec Cox's Bazar toitta refugee 33 kemor bútore héndilla zibá HIV hóde biyaram ibá becá-becí din bodin tezir sáte bari aiyé de yíanot becá-becí Bangladecór hókumotor director dhoktoror torfóttun becá-becí sinta zahér gorír buliyó Bangladesh National AIDS Control Programor director dhoktor Muhammad Khairuzzamanor torfóttun perecanir sáte elan gorédde yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé kemor bútore héndilla 100-or uore foijjonto HIV biyaram loiyóre duk fadde Rohingya refugee de héndilla Bangladecór bútore yó becá-becí zaga ókkolor modé tezir sáte biyaram ibá saizar goitté yíanolla buli zoldi biyaram ibáre hótom goríbolla de Rohingya refugee ókkolore yó biyaram ibáttun basai loiyóre modot gorí zaibolla buli ehónor thaimor modé 2025 ibár modé becíca biyarammi ókkol HIV loiyóre luksana hálotor modé mukabela gorá foredde Rohingya refugee de héndilla Bangladecí manúic ókkol lotfa zar buliyó dhoktor Muhammador torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar Military Councilor saidor torfóttun héndilla abas tuli ham gorédde zibá Arkanor bútore Mogor siyasi party zibá AF Arkan Front Party zimmadar dhoktor Emongor torfóttun saidor modé aziya election búthor uore decóitta ókkolore mataiyóna muúmikká election búthor modé ziti faredde óile saidor de héndilla Arkanor bútore refugee hálotor modé asé de hítarare nizor farat nizor góror modé cántir torof wafes donor modé muúmikká dhoktor Emongor torfóttun modot gorí zaibo buli hoi elan gorédde yíanor fúañti na. Saidor modé aziya zibá USDP r zimmadar ókkol aiyóna héndilla Mog edde Rakhain edde oinno koum ókkol bekkúnore dhakiyóna búthor modé zitaiyóna bút dibolla de Arkan state or modé cánti boni aibólla buli héndilla USDP de APF or dai miliyóna héndilla Rakhain community ókkolore dhakiyóna muúmikká modot gorí zaibo ar nizor farar modé cántir torof táki fare de héndilla torika loiyóna Arkanor modé cánti boni anor modé dhoktor Emongor torfóttun modot goríbo buliyó saidor modé aziya búthor uore campaign goijjé de ibát aros goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan state or bútore Mog hátiyar dóijje de dai de kessú Burmese media miliyóna Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dai nizor hók azadire faibolla Arkanor bútore mehénnot gorí aiyé de zibá ARSA de héndilla Burmese Military Council or torfóttun Arkan state or bútore hámla gorónor zoriya 44 zon hañsé foijjonto Rakhainor mot óiye, 50 zon foijjonto héndilla gali óiye buliyó Burmese mediar torfóttun aziya elan goijjé. Ehónor thaimor modé duniyar montú hóraf nozor bonibolla buli ARSA re becá-becí target gorédde yían ekkán bicí sintar mabala de híyanor fúañti na. Military Council or torfóttun Chowta, Ponache, Ratidong edde oinno córot leilla hámla gorér. Maungdaw area modé ARSA ye hámla gorér buliyó Mog ókkole enzam diyé. Yían óiye de Myanmar report. Kingdom Saudi Arabor hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor minister Al Sattir torfóttun héndilla Iranor rajdán Tehranor modde sófor goijjé dé ibát Iranor hókumotor foreign minister Abbas loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtira Iran edde Kingdom Saudi Arab loiyóna decóre torki goríbolla de héndilla cántir torof muúmikká milamici gorí teknolojir uore ham hóros gorí zaibolla buli duniyar decór torfóttun razir obbodor sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtira Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun Palestin Gazar uore genocide edde zulum gorédde ínore muúmikká rukiyóna cántir torof Gazar modde boni aibólla buli Iran edde Saudi Arabor torfóttun muúmikká ham hóros gorí zaibolla buli héndilla duniyar decór torfóttun muúmikká toiyarit loibó ar Gazar mablare yó cántir torof boni aibólla yó kucícot tákibo buli yó Saudi Arabor hókumotor minister torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé RFA report. Myanmar Military Councilor genocide hái 2017 modde Bangladesh Cox's Bazar kemottu héndilla zero point modde toitta zaga loi sákkil dé héndilla zibá Rohingyar activist Mister Dil Muhammad Safore héndilla zibá Awami League friend Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor taimor modde héndilla noiya bekanuni mamala de hóra maincór loi taallukot asé buli hoi noiya elzam diyóna aij foijjonto Dil Muhammad Safore bon gorí raikké dé yíanot híbar fuar torfóttun Bangladecor hókumotor edde UN or hañsé de Rohingya daidor ókkolor hañsé dorhás gorér. Mister Dil Muhammad Saf hoóde íbaye Rohingyar azadi cántire faibolla becabeci mehénnot goijjíl dé héndilla uggwá zimmadarre ehónor taimor modde Bangladecor hókumote Komila ziyólor modde bon gorí rakí ar híbar femiliye dola óibolla kucíc goríle yó ehónor taimor modde híba hon hálotor modde asé yíanor uore becabeci sinta gorér ar híbare eri dibolla buli híbar fuar torfóttun UN or hañsé dorhás gorédde yíanor fúañtira ar híbar mabalar uore muúmikká abas tuli zaibolla buli Rohingyar women activist zibá Doctor Ambia Parvinor torfóttun kucíc gorí Dil Muhammad Safolla abas tulibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Dil Muhammad Safor perecanir report. Finlandor hókumotor Prime Minister Mrs Sannar hókumotor Foreign Minister Elinar torfóttun héndilla tinnán decór modde Finlandor embassy asé dé híinore bon gorí zaibo buli yó aziya kanuni elan goijjé. Tinnán decór bútore héndilla hálot becabeci de héndilla safety no tónor zoriya Finlandor embassy bon gorá ar zar buli yó Finlandor Foreign Minister Mrs Elinar torfóttun elan goijjé. Tinnán dec ín óiye dé Myanmaror rajdán héndilla Yangon Naypyidaw modde asé dé ziyán ei Finlandor embassy bon goríbo. Héndilla Afganistanor rajdán Kabul edde héndilla Pakistanor rajdán Islamabador modde asé dé Finlandor embassy hámica bon gorí zaibo dé híyanor fúañtira Myanmar Military Council e power coup no goríbar age Finlandor hókumotor torfóttun Bormar bútore asé dé decóitta ókkol iskulla fuaindor uore elomot torki óibolla becabeci US dollar million uore foijjonto modot goijjíl. Military e power coup gorí decór hálot becabeci hóraf ónor zoriya Finlandor embassy hámicalla bon gorá zaibo buli yó kanuni elan goijjé. Yían óiye dé Finland report. Pakistanor hókumotor PTI friend Prime Minister Imran Khanore ehónor taimor modde hókumot asé dé Pakistan Prime Minister Sharif edde héndilla Pakistan military chief or Asif Muniror torfóttun héndilla decór kessú lutfat edde corruption goijjé dé héndilla mabala loiyóna Imran Khanore ziyólor modde bon gorí rakí héndilla becabeci ziyólor bútore híbare becabeci perecan edde zulum gorédde héndilla mabala ókkol lukai rakíbolla kucíc gorédde héndilla hálotot asé buli yó Imran Khanor fua Mister Kasim Khanor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtira Imran Khanor boin edde héndilla Imran Khanor fuar torfóttun nizor bafor hálotore talac goríbolla kucíc goríle yó 3 háftar uore foijjonto Imran Khan loi dola óito no der, Imran Khanore hon zagat raikké híyan sáf gorí zanat no zaile yó Imran Khanor uore becabeci zulum goijjé dé héndilla mabala ín cufai rakíbolla kucíc gorédde híyanor fúañtira ehónor taimor modde Imran Khan hon hálotor modde asé híyan híbar fua Mister Kasimor torfóttun perecani gorédde híyanor fuañtina mumikká híbar bafore honó hosúri sára zelottún eri dibálla de añár bafor honó hosúri nái buliyó Imran Kánor fuar torfóttun elan gorédde yíanor fuañtina. Ehón híbar hálot mumikká hondilla asé yían aijjó sáf gorí zani nofailleyó, 70 bosóror uore foijjonto boicór hálotor modé biyaram loiyó becá becí mukabela gorá foredde héndilla yar age dola óiye íbar modé talac gorí farileyó ehónor thaimor modé híbare hon torika loi raikké aijjó sáf gorí zanat nozar buliyó Imran Kánor familir torfóttun perecanir sáñte sinta gorí elan gorér. Yián óiye de Pakistan Report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror héndilla kessú farar Rohingyar zimmadar de, maistor de, héndilla Islam dormor zimmadar molona sáf ókkol dhakiyóna Mok hátiyar dóijjere dhaiyór zimmadar torfóttun ehónor thaimor modé Mok hátiyar dóijjere dhaiyóre furafuri gorí bol dibálla, sáñt dibálla de héndilla Arakanor Maungdaw area saidor modé cánti boni aibólla buli beggúnor torfóttun bol diyóna kucíc gorí zaibólla buli Rohingyar maistor de héndilla alem sáf ókkoloreyó aros goijjé de híyanor fuañtina ehónor thaimor modé héndilla zibá Rohingyar hátiyar dóijjere dhai ókkol loi taalukot nogoríbolla de ar hítara loi taalukot gorédde héndilla manúic ínoré dahái dibálla de ar hítara héndilla lorasora gorédde ínoreyó zoldi hóbor zanaibólla buli héndilla farar zimmadar de, maistor de, moloi ókkoloreyó becá becí aros goijjé de híyanor fuañtina. Ehónor thaimor modé Cauca de Leira hóde zaga híyanor modé Rohingya ókkolore farattún nelai loizena góndhar uore foijjonto talac goijjé, kiyólla talac goijjé de yían sáf gorí zani nofarileyó Maungdaw area saidor modé ARSA de héndilla Rohingyar hátiyar dóijjere dhai ókkolor lorasora bari aiyé de yíanor uore manúic ókkolore húciyar tákibálla de ar hítara loi héndilla aza uçók buçók nogoríbolla buli húciyari goijjé buli héndilla Arakan Times or modé ekzone report goijjé de yó asé. Yián óiye de Myanmar Report. Bangladesh Awami League Front Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modé decór bútore becá becí lutfat de héndilla corruption mamela ókkol loiyóna héndilla power ttu lami zonor baade ehónor thaimor modé toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor de Bangladecor héndilla adalotor torfóttun Awami League Sheikh Hasinar familir uore héndilla ehónor thaimor modé decór modé becá becí luksan foóñsai de mamela loi moddima kúliye de ínor modé ziyólor hókum goijjé de ér bútore furan Prime Minister Sheikh Hasinare 5 bosór, héndilla Sheikh Hasinar boin Sheikh Rehanare 7 bosór, héndilla Sheikh Hasinar bani Sheikh Rehanar zerfua Tulip Siddiqore 2 bosóror ziyólor hókum goijjé buliyó Bangladecor rajdháni Dhakar adalotor torfóttun elan goijjé de yíanor fuañtina. Hítarar uore aró becá becí dazonor uore foijjonto moddima ókkol decór bútore lutfat goijjé de mamela loiyóna asé de híyanor fuañtina mumikká aró becá becí kes loiyóna ziyól zait fare de héndilla mamela ókkol asé buliyó Bangladecor adalotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Dhaka Report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or fuar torfóttun kobza gorí raikké de company Sky One hóde íbare Mandalay hóde cóor yíanor modé héndilla NLD hókumotor torfóttun bañdíbolla kucíc goijjíl de héndilla project hospital de school ínore torki gorí zaibolla buli Min Aung Hlaing or fua Aung Pyae Suu torfóttun zaibo buli hoi Min Aung Hlaing e elan goijjé. Military Council de NUG r PDF de hátiyar dóijjere dhai loi lorai óiye de íbat military side or torfóttun héndilla cók háñse foijjonto military moot óiye aró becá becí héndilla military council or uorottakar position or modé asé de héndilla military ókkol zinta dóijje ar kessú hátiyar ókkol becá becí faiyé buli NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé de yíanor fuañtina. Bormar bútore military hélaf hátiyar dóijjere dhai torfóttun military council or dhai ókkolore hótom gorí Bormar bútore federal democracy boni aibólla decótta mili sáñt dibolla buli hátiyar dóijjere dhaiye aros goijjé military bút gorédde íbar modé sáñt nodibólla de military bút íbare honó hálotor modé kamiyab óito nodibó buliyó PDF or dhaiye húciyari goijjé de híyanor fuañtina. Ar side or torfóttun military plane loi hámla gorédde íbat decótta ókkol bicí luksanor hálotor modé mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG Defense Ministry report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.